Hello guys, hai norokno ani blog o lamsoko hang tini hostel o thangna nai tongo ani baini serai no hostel o risak hingke bope malai na thangna nai tongo bai hingke tini thangai mali abono auto nasing tongo ko naide hingke auto manai auto kaka tabok thanglai tongo bosono nokha hingke surprise songnai tangai hingke ang phaimani bosai maya ko hingke ano nokha hingke no haino bo surprise songjaknai tebo khoshi wngjaknai bini oro godaloi tongdi ani blog o iko nai tongdi tabuk thangsogoi nai hingke ani channel o kwtal hingke subscribe kairidi please. Hingke ang ta hostel o sokpaiye boke school ni suti maya ko hingke bini je ri sujakya rok amo joto surina nai tongo hingke norok godaloi tongdi ani blog o takri suna thangnai. Hingke ang tabuk ri suna nai tongo tui kuplung no tengki haifan tui moila rok ta poriskar khaijak pana serai rok tui tukuma hingke kisa moila no tongnai hingke nobar rok bai kobonoi phone rok hapaio hingke naitongdi norok ani blog o kongrai manjak tak boi soba rifuro sida kongrai kongtui suru bungui tongo norok ignore khaidi amono hingke ani channel o kisa subscribe khaidi share khaidi video chajak tongkha hingke like khaidi hingke naitongdi norok ani blog no amse bini ri supuro ta hingke tamo amo pen o tamo abo tong hinui ri sutokjakya wngoi tongkha ta amo se pen bisingo marble manui rwo serai rok yadeba hingke amose marble borok ni manhina hingke ulo songkha ta amose bini monai riphai o hinui sao hingke bini monai no khe hostel o tonijakya kota hingke nogo tongoi porikka bo klaisio hingke bono bo tui riphai bwthungdi hinui amose tak iko apple no mannai norok naitongdi. कौन है ये लोग कहां से आते हैं moyang ko na siya. Oro hingke hostel ni serai rok no tuition phurungo iko naide borok ni seat bahai 2,000 years later. tabuk hingke suti mankha borok hingke ang bono nasing tongo nasingna hinui thangai tongo gate gana o bo phaikha hingke manui pairina hinui iko sokpaikha bono ani baini bwsala hingke bo tabuk tui tukuna hinui ri naitok tongo bini pen rok borok wngkha hinui eyangkha ang pen rok thong subaijak naitok tongo tak tui tukuna thangnai bo.
Enggak, ini manggil kayaknya Johnson lagi yang kita kan. Boleh kakak manggil enggak? Gitu sini. Biar sokong dia, Rahot. Oh, Rahot, biar sokong dia. Manggil khusus rumah sini nih, pakai dulu. Oh, biar sokong apa, Rahot? Biar sokong dia. Bel. Tabuk khai bonong maisari tongo kono kono muirok songtei faijak tok bahan rok bajak khaye khai gudok rok khaye nai teiri faijak khai posai tongo yang tebu tongo hostel ni baksano borok tol ki jotone ekloge ke sari tongo nai tong di norok. One hour later. Hingga tak bono kalang thang sinai ko tatari tongo.